Şiir qalplerge anahtar, Yürek açqıçı nazim. Şiirde 1001 ikmet bar, Şiir qudreti azim. Şiirni etalmam tarif, Allahtan ene kelâm. Yürme sırın aqtarıp, Şiir şiirdir, vesselâm. Şiir degen şey ne demek mümkün? Onı pek tariflemek qıyın şey, qıyın. Çünki bu, men aqılım yetkeniçe, Allahtan kelgen bir nimet, Allahtan kelgen kelâmdır. Yahşı şeer, o, daim tiri, yahşı şeer, daim coşqun, yahşı şeer yüreklerni quvandıra, coştıra. Bizniñ Nabi Hocayev degen bir Şaraf aka degen ocamız bar edi. O bizni üçünci sınıftan dörtünci sınıfqa keçken soñ yazğı tatilge yollağanda bizge şiir yazıp kelmege vazife berdi. Men mektepni sağındım degen bir şiir yazdım. Şu şiirge meraqlanıp, şoman yazıp başladım. O malde özbek tilinde de yaza edim, qırımtatar tilinde Lenin bayrağı gazetası çıqqan soñ yazıp başladım. Lenin bayrağınıñ şu birinci çıqqan yılında şiirlerim çıqıp başladı. Şoman da yazıp kelemen işte endi, qoldan kelgence. Men o malde duya edim ki, ana tilimiz pek ağır alda, pek facialı alda, böyle ketse onıñ taqdiri ne olacaq? Ve men şoña isse qoşmaq kerekmen. Men ana tilinde yazayım da, az olsa da şu tilimizni yaşatmağa issemni qoşayım degen niyetnen men qoluma Qalem aldım ve şu qalemni bugüngece qolumdan qoymay, şu elimden kelgeni qadar bir şeyler qaralap turam şimdi de. O icatkarnıñ da maqsadı şu halq nefesini, halq derdini, halq quvançını, halq niyetini özüniñ eserlerinde köstermektir, dep tüşünem men. Özbekistanda oblast Cizah oblast televideniye ve radio eşittirüv komitetinde baş muarrir olıp çalıştım. Bizde Özbek tilinde, rus tilinde, tacik tilinde, qazaq tilinde ve qırımtatar tilinde eşittirüvler alıp barıla edi, beş tilde. 93-te köçip keldik, bu Saq rayonındaki Şelkoviçnoye Temeş degen köyge, Temeş köyüne köçip keldik. Ebet, kelgende birden qolay olmay, bütün şeyler deñişe, amma eñ müimi Vatan duyğusı, Vatan sevgisi bizge medet bere edi. Biz o malde maşinalar da yoq, başqa da yoq, çöllerde soğan saçtıq, başqa ettik, balalarnen beraber areket ettik. Bir yazuvcılar toplaşuvı oldı, qırımtatar yazuvcılar toplaşuvı, şunda bizni mesele köterildi, saflarımız siyrekleşip barayatqanı, icatkarlar. Bir yaşlarnen edebiyat aqqında edebiy icat mektebi açmaq meselesi. Soñ onı büyük şairimiz, afsus ki, yaş vefat etti, Yunus Qandım. Öz boynuna aldı, şonı men alıp bararman, dedi ve şonı başladı. Soñ men bir toplaşuvda Şakir Selimge ayttım ki, endi men alıp barayım bu Yunus Qandım başlağan işlerni, alicenap işlerni toqtatmamaq kerek. On yılğa yaqın şu ilhamnı alıp bardım ve meşğuliyetlerimiz güzel-güzel keçti. İcat aqqında, güzel yazuvcılarımız, şairlerimiz aqqında subetler keçire edik. Neticede talantlı yaşlar etrafımızğa toplandı. Ustazım Eşref Şemzade degen büyük şairimiz bizge daim ayta edi, Sizler mesülsiñiz, kelecek ögünde, edebiyatımız ögünde sizler mesülsiñiz, areket etiñiz, edebiyatımız ölip barayatır. Onı yaşatmaq kerek. Çoq toplanıp qaldı. Şonı bir qısmını, ebet, halqımızğa taqdim etsek degen niyetimiz bar. İnşalla, şu yañı bir kitap azırlermiz.